O te whatalofo le tātou atunu i le amatanga o le vai aso tātou whairoai, usi mai le whaafonga. Wa avele tu alalo tu sia le te tai o le whaatu atua i le tua samo o tasi le fionga fia me Naomi mata afa, i le fionga i le ao le malo o te tauloa no usuia le fono au whaitu la fono i le asalua o le nei vai aso. Ina wa wha manino mai le wha amsinonga o talo sanga apidi le lato whai ungo le asalua o uni, i le vaenga whawhata si ao le wha vai, fasino le 10% o no fo te mai tai le pāle mene. Wa whaaria le fionga le sao whapito, le pāle mia filifilia, o le whaai unga na folasia le asfroile na te nei, o le ua wha mautu waile umia le lantu pāti wha upu whai o no fo silia lua sifuruono, mai le au wha inga e lima sifutasio i tu malo wha palota, ai o le vaenga e pui puia ia te tau tangata e lua sifuru ma le wha ua whai titi ai ma le lua sifuru ma le lima na manu malo ai, i le palo ta tele. E pe ona si la fio le isi ona fua sa lua sifuru lima ai ua solo ia le wha amsinonga, ina ua wha maonia morianga o wha to sina sori tu la fono, wha sanga le sui na manu malo i le no fua o sanga ngalua, le susunga se yuli, Wellington se yuli. O le lua sifuru ono no fua o le wha tua i le tua samo o tasi ua wha lia le fio ngā fia me Naomi mata afa, i se wha tala noanga ma le nusi pepo le Sunday Samoan. Wa te taua i loa na wha tu le whai ngā malo fau, mo le tu ina atu ilu mo le pāle mene o le tala au tu o le tupe, mo le tausanga wha le tupe fau, a wā le o ngā tu tono le nei vai aso o wha moe mai ai le tausanga wha le tupe o le tausanga lua whelua sifuru i le lua whelua sifuru tasi. O lo talia nei le amatanga o le vai aso le wha unga le wha msinonga mawalunga, i le talo sanga le lo iasida le malo moni polo inga, e wha lea o ngā ai le wha tautonga o sui fidifilia o le wha tua i le tua sa mo o tasi, i le whinaunga le lo iasili e solitura fono. Wa whaalia le fionga fia me Naomi mata afa pe au mai le wha unga le soli wha vai le wha tautonga, e te tau lava no usuia le pāle mene, o na o lea ua manino mai le wha unga le wha amsinonga o talo sanga apili, le au wha inga o na fō ua umia e pāti wha upu whai e lua, ia mao le lato i tū wha upu whai wa iai le nu mele furusia e wha tu wai le pūle ngā malo fau. O le wha unga le wha amsinonga o talo sanga apili, o wha tu mawai le solo ia le no fō wha popo, le ana tutu sa ino fō vaenga wha upu whai le tai lua sifuru ma le ono. Ma ua wha manino mai ei fō i le wha unga, e se le wha winga ina le pāle mia tausi le tu mau, ma suia lana vaenga wha upu whai o lea wha unga. Le ana wha pēr mai ei e wha tali se ia mai a wha amsinonga o tangi o le pālota, o na fito ama whai leo na tau au fia le pāle mene, se i wha tali i wha unga ni pālota laiti, e mawai le no fō wha au popo tama tai. O isi mata upu tau i le whainga pālota o le asfreile o mawai, na uma iei wha unga o tangi o le pālota mo le i tū malo sa le ngatasi, le ua wha mautu wai le filifili o le fionga whipulea i wha savalu wha i matasua, wa le wha maonia tua inga na wha aulu le fionga a fualo Dr. Wood Salele, le ua tasi lana morianga ua wha maonia, o le whaia leo ni whainga wha ala tua. O le tasi leo na fua le vanga wha upu whai o le wha tua i le tua sa mo o tasi ua toe wha mautu. O le fu wha mautu le na fua na manu malo ai, le sui o le vanga wha upu whai i le i tū malo a ana alofi numena tonu, le fionga ngā seata vale lio tanu vasa peto, i na ua le wha maonia morianga na wha aulu le sui tau vā le tō wha ia ili se te whano tāteo. Le ana tau vā wha tuto tasi, ai lango i le vāenga e pui pui a ia te tau o tangata. O wha maonia fo i le morianga o le whaio wha tō sina sori tū la fono, wha sanga i le sui na wha uruina le tangi mai le i tū malo wha palota. O le amatanga o le ni vai sa fau, e toi vala wai morianga o le leu sta ia ma le le ava i le wha amsinonga, o lo tua i ai le pāne mia tausi le tū mau, o le sa avea ma fonga fitalai, o le whailau tusi le fono au whai tū la fono, ma le lo ia silia le malo. Wa au mai se tūlanga whalau i tele se whina ngaro le mtanga aruenga o tupe na malo, e wha amanino aila na tā penanga le talo le tupe fau, le ua wha ailoa i le pāle mia tausi le tū mau, o se talo le tupe wha te tai. I le pepa o wha asara launga o wha ali ai le mtanga aruenga o tupe na malo, o lana wha amalam la manga wa au mai, e wha asa o ai wha mtalanga tau wha asase ua wha asara lau e nisi o tū sitala, wha asino le tā penanga o le tala o le tupe fau. E le o wha ailoa ina le mtanga aruenga, po o ai tu sitala, a o ai fo i awala o wha asara launga na alua ia wha mtalanga, mai le o wha ailoa ina fo i po o a wha mtalanga tau wha asase. Pei tai ua wha alia le mtanga aruenga, o tā penanga uma masani mo le tala wha atatau au tu o le tupe, lua whelua tasi le lua whelua lua, na wha mai ai le masina na te nei o me,
e tu sai ma le tu la fono o le puleo tu pe le malo lua afe ma le tasi. E tu sai ma le mata upu ivas fulfa le whaavae o le pulengo o tu pe le malo tu tasi o Samoa. O le ua mai a tapena le tala wha ata tau whaofi au tu o tupe mo le tau sanga wha le tupe o rumanai nei. E tali ai le tau wā fianga le pāle menelona se furu ma le fitu. O ta ua fo i le pepa o wha asara launga, o lo ngā lulua le mta ngā luenga, ia mauti noa le wha awa wai peo au au nanga masani, o te tongi le au whai ngā luenga le malo, ai mai se ngā luenga lo ave i le wha mua mua, o na o lo wha moi moi i le soifua manuia ma le tamau aingo le tino. O lo ave pea le wha mua mua i ngā yo inga mo mia, e malu pui pui ai le atunu mai le wha mai pipisi o le COVID-19 furuiba, wha ata siai ma le langolongo sua i tau mawhainga uma, e atia e masiti ai le tamau ainga, mo se manuia au i luma o Samoa. E silia le valu se lau sui o wha tonga tau wati na e o wha ato anga lo tātu utunu. O le ua wha manuia i nei ni fōa i o mea whai ngā luenga ese pei o iliafi. O le a wha au ngā i ala tau wha ato anga i le au tu e mawhai e o nā ati na e so se la au tau wha ato anga. Mo le tau si o le soi fuanga masani o sa uma, ai o le tūlanga tāua i a mawhai o na tali atu ai suinga mālolosi o le tau. E wha tu mauina i pēa le mau o tāu mawha, ma si tia tūlanga o le mau o pēo ia la au tau wha ato anga i se tūlanga ngafa tauri maina. E ono se lau valu se furu sui whai wha ato anga le wha la tonga tina whai pisi nisi le wibdi, ma le se lau wha furu fitu o sui whai wha ato anga, o le wha la tonga ta ua le Serendi Coco Samoa Organization, wa whea i lea fōa i mai le whale tupen le rangi. O le minsta tausi le tu mau o wha ato anga ma whai ngā whaiva, na ia mamoni le whaafitai le whale tupe le langi le whaawa o pēo na whasoa swani, o tau a awa i nisi o whai whaato anga mea whai ngā luenga, mo le langolongo ina o lātou tau ma whai ngā i le ati na eina o le lau ele i whaato anga. O se ri te lavou se furufitu tau sanga o lo no futao fia neisu e sue ngā leo i soli tū la fono o tua i ai. Ai o ia soli tū la fono o ngaonga, o le asu e sue ina le whaamsinonga maua lunga e leo le whaamsinonga mō tū bulanga te lavou la iti, ona o leo ngaonga o ia mō yanga. Wa wha ilo le komisina o leo i se li poti le wha ingo le vai aso ma vai atu nei. O lo tua ia lea li te lavou se furufitu tau sanga le matua, i lona wha o se manua i se ali seina. Ma lona wha o ngao se sa mala e wha o ai manua i se ali evita vale le titi la pasese po se taxi. Wha lia leo na tau mawhai leo o molia, e uru fale wha malosi le fale o lo wha mautu ai se uru ngali mai seina e whai se la pisi nisi Samoa. Na vave o Natalia ne i aile li seina ma wha o ngā i lua i leo o molia se mea maai, e wha o ai ni manua. Na anga i ane i se ta vale le titi la pasese ina wale saola na ngā i o inga i le fale o lo ngali seina. Ma whai le ave taxi e fia ma mori o ia se tasi o a fio anga i le tu atu i se sifo o le tau langa. Na tau nu i le fio anga ma oso whai ai lole ave ta vale le samala, ia maalo o tau fia le o wha manu alia le whale mai mo tonga fitinga. E 2 miliona valu se lau valu se furu afe ma le fās furu tolu ta la le tau o ngā luenga, o le malu malu fau le kale sia metotisi vailo ale i pata, o le maonto le whai au, maonta mo sauninga i se ese le au lotu, o le malaya ta alo mo whanau le kale sia ma le pā o si o mia ato ai le loto a. O le asfreile o mawaina wha uru whale ai ma o musa ia ngā luenga, ma o se tau mawhainga na tangi i lima i sa ili ngā se leni. I alo ma whanau le au lotu o loo ai tau malele i atunu i whafo. Ai sa whaatino fo i sa ili ngā tupele kale sia vailo ale i pata, e lima whaantasi ai le whaatino ino ia ngā luenga te tele, ai mai se lava i le malu, maoto le whaafengainga ma le whatua, ma le maoto le au lotu. O se wha uru whalenga na tumu i eitau a inga o mata whane o le kale sia uala tau whatua, ia e mai se fo i o tai o le malo ma le to tele o e na wala ulia. O le Palestine a o le kale sia me tutisi o le tātu utinu na ia saunia upu whaale nganga, e whaafitei ai le whaifi au ma le au lotu, i le mawa e o ngā luenga o lanto mo whai o na whaatino, ona o le atua malona fina ngalo. O tala amatai o le vai anso i lau whaafonga tātou whero ai pēr, soifua.